إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار Ma'asyiral muslimin sidang salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Alhamdulillah, marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan berbagai macam nikmatnya kepada kita sehingga kita masih dapat terus melaksanakan ibadah-ibadah yang Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita. Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita untuk beribadah kepadanya. Sebagaimana yang Allah terangkan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, dan tidaklah aku ciptakan jin dan manusia kecuali untuk beribadah kepadaku, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka nikmat-nikmat yang Allah berikan kepada kita hendaklah kita syukuri, dan salah satu cara bersyukurnya adalah dengan kita gunakan nikmat tersebut di dalam ketaatan dan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat beriringkan salam semoga selalu tercurahkan kepada junjungan kita Nabi yang mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan orang-orang yang senantiasa mengikuti beliau hingga akhir zaman kelak. Ma'asyiral muslimin sidang salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Kemudian kami berwasiat kepada kita semua agar senantiasa kita bertakwa kepada Allah dan meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kalian kepada Allah dengan sebenar-benarnya takwa. Kaum muslimin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara hal yang dijelaskan oleh para ulama di dalam kitab-kitab adab mereka adalah salah satu adab yang harus dan wajib untuk kita tunaikan sebagai seorang muslim, yaitu adab kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para ulama menjelaskan di antara adab yang paling mulia, adab yang paling wajib yang harus ditunaikan dilakukan oleh seorang muslim adalah dia beradab kepada baginda Nabi, kepada nabinya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan para ulama menjelaskan bahwasannya adab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam itu banyak. Dan insyaallah pada kesempatan hari ini kita akan jelaskan beberapa adab yang diterangkan oleh para ulama kita berdasarkan dalil-dalil baik dari Al-Qur'an ataupun dari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mana adab-adab ini wajib bagi setiap muslim untuk melakukannya, untuk dia tunaikan sebagai umat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yaitu adab-adab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang hendaklah kita tunaikan dan wajib bagi kita untuk menunaikannya. Yang pertama, adab yang pertama yang harus dan wajib ditunaikan oleh seorang muslim kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mentaatinya. Mentaati Nabi sallallahu alaihi wasallam fima amar, di dalam perkara-perkara yang beliau perintahkan. Betapa banyak dalil-dalil di dalam Al-Qur'anul Karim dan juga hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sahih
yang memerintahkan kaum muslimin untuk mentaati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala, "Ya ayyuhalladzina amanu atiiullaha wa atiiur rasul." Wahai orang-orang yang beriman, kata Allah, taatilah Allah dan taatilah Rasul. Allah memerintahkan orang beriman untuk mentaati Allah dan mentaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Artinya mentaati Rasulullah adalah kewajiban sebagaimana kewajiban kita mentaati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala juga menegaskan dalam ayat yang lain. Allah berfirman, "May yuti'ir rasula faqad ata Allah." Barang siapa yang mentaati Rasul, maka pada hakikatnya dia telah mentaati Allah Subhanahu wa taala. Maka Allah gandengkan antara ketaatan kepadanya dan ketaatan kepada Rasulnya, yang mana memang ini tidak akan mungkin bisa terlepas satu dengan yang lainnya. Orang yang mentaati Allah, maka dia harus mentaati Rasul. Dan orang yang mentaati Rasul, maka hakikatnya dia telah mentaati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam ayat yang lain, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan ganjaran dan balasan orang yang mentaati Rasulnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa dzalikal fawzul 'adzim." Barang siapa yang mentaati Allah dan Rasulnya, maka Allah akan memasukkan dia ke dalam surga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai, dia kekal di dalamnya, dan itulah kemenangan yang besar, kata Allah Subhanahu wa taala. Dan sebaliknya, Allah mengancam orang-orang yang bermaksiat, tidak mau taat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akan dimasukkan ke dalam nerakanya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha." Dan barang siapa, kata Allah, yang memaksiati Allah dan Rasulnya, memaksiati Allah dan Rasulnya, dan dia wa yata'adda hududahu, tidak melaksanakan batasan-batasan Allah, tidak melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala, yudkhilhu naran, maka Allah Subhanahu wa taala akan masukkannya ke dalam neraka khalidan fiha, dia kekal di dalamnya. Dan baginya azab yang pedih, kata Allah, atau azab yang menghinakan, kata Allah Subhanahu wa taala. Maka orang yang berbuat taat kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam dijanjikan masuk surga, dan orang yang memaksiati Rasul diancam dengan neraka Allah Subhanahu wa taala. Maka ini adab pertama yang harus kita tunaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaitu mentaatinya. Kemudian yang kedua di antara adab kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang diterangkan oleh para ulama adalah ittiba'uhu, mengikuti beliau, mencontoh beliau di dalam perkara-perkara agama. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Katakan wahai Nabi Muhammad kepada orang-orang yang mereka mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, in kuntum tuhibbunallah, kalau kalian mencintai Allah, fattabi'uni, maka ikutilah aku, yaitu ikutilah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka orang yang mengklaim dirinya cinta kepada Allah tapi tidak mengikuti Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka itu adalah klaim palsu dari mulutnya. Tidak dibenarkan orang mengatakan dia cinta kepada Allah akan tapi dia tidak mengikuti sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin." Wajib bagi kalian untuk mengikuti sunnahku, kata beliau, dan sunnah para khulafa rasyidin. Maka mengikuti beliau, mencontoh beliau, menjadikan beliau sebagai suri tauladan adalah salah satu adab yang besar yang harus ditunaikan oleh seorang muslim kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Kemudian di antara adab yang juga harus kita tunaikan kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah tasdiquhu fima akhbar, membenarkan segala yang beliau kabarkan dari perkara-perkara yang gaib yang tidak bisa kita ketahui dengan panca indera kita. Apa yang beliau terangkan, mulai dari adanya surga dan neraka, kemudian adanya hari kiamat,
tanda-tanda hari kiamat, akan terjadinya hari kiamat, maka semua perkara gaib yang beliau beritakan, yang beliau ceritakan dan kabarkan kepada kita, wajib untuk kita benarkan. Dan ini adalah konsekuensi dari persaksian kita bahwasannya Muhammad Rasulullah. Sebagaimana kita ketahui bersama bahwasannya salah satu dari dua kalimat syahadat adalah kita bersaksi bahwasannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah utusan Allah Subhanahu wa taala. Maka konsekuensi dari syahadat tersebut adalah dengan kita membenarkan semua berita dan kabar-kabar yang beliau bawa. Kemudian di antara adab berikutnya yang diterangkan oleh para ulama yang wajib bagi setiap muslim untuk dia lakukan, untuk dia tunaikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mencintai beliau lebih dari siapapun. Di dalam sebuah hadis yang sahih, rawahul Bukhari wa Muslim, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Tidaklah beriman salah seorang di antara kalian sampai aku, kata beliau, sampai aku lebih dia cintai daripada anaknya, orang tuanya, dan seluruh umat manusia. Maka belumlah kita dikatakan beriman sampai kita mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lebih dari siapapun. Lebih dari anak kita, lebih dari orang tua kita, lebih dari istri-istri kita. Kita mencintai beliau lebih dari siapapun, lebih dari makhluk-makhluk yang mana itu kita cintai. Ada di dalam hati kita, tapi tetap kita harus mencintai beliau lebih dari siapapun. Itulah orang yang beriman. Adapun orang yang lebih mencintai anak istrinya, lebih mencintai orang tuanya dibandingkan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka pada hakikatnya dia belumlah beriman dengan iman yang sempurna. Kemudian di antara adab, dan ini adab yang terakhir yang kita jelaskan pada khutbah kali ini, adalah dengan mengagungkan nama beliau dan dengan bersalawat kepada beliau tatkala nama beliau disebut. Dalam sebuah hadis yang sahih, Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Raghima anfu rajulin dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Celakalah seseorang yang mana namaku disebut di sisinya, akan tetapi dia tidak bersalawat kepadaku. Di dalam lafaz yang lain, beliau mengatakan, "Al-bakhil man dzukirtu indahu falam yusalli alayya." Orang yang bakhil, yang pelit, yang kikir adalah orang yang disebutkan namaku di sisinya, akan tetapi dia tidak bersalawat kepadaku. Maka tatkala kita mendengarkan nama beliau disebut, wajib bagi kita untuk bersalawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina min kulli dhanb fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد معاشر المسلمين jamaah salat Jumat rahimani wa rahimakumullah. Setelah kita mengetahui adab-adab yang harus dan wajib kita tunaikan kepada Nabi SAW tadi, ada 5 adab yang penting yang dijelaskan oleh para ulama, meskipun masih ada adab-adab yang lainnya yang dijelaskan oleh para ulama dalam kitab-kitab mereka. Akan tapi kelima adab ini adalah adab-adab yang terbesar yang hendaknya kita lakukan sebagai seorang muslim yang mengaku umat beliau sallallahu alaihi wasallam. Maka di antara adab yang sudah kita jelaskan tadi adalah ittiba, mengikuti beliau sallallahu alaihi wasallam dalam setiap peribadatan, dalam setiap aturan syariat agama. Makanya sahabat yang mulia Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, beliau pernah mengatakan, ittabi'u wa la tabtadi'u. Ikutilah apa yang datang dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa la tabtadi'u, dan janganlah kalian mengada-ada. Janganlah kalian melakukan perkara-perkara baru yang tidak ada tuntunannya dari beliau. Dan di antara perkara baru yang tidak ada tuntunannya di dalam Islam, yang mana umat Islam di bulan ini banyak merayakannya, terjatuh kepada kesalahan, adalah bid'atul maulid, perkara maulid Nabi, yang mana Nabi SAW tidak pernah semasa hidup beliau merayakan maulid Nabi.
Tidak ada satupun hadis yang sahih, bahkan yang dhaif, yang menjelaskan bahwasanya Nabi pernah merayakan hari lahir beliau. Tidak ada satupun hadis yang menerangkan beliau pernah merayakan hari lahir beliau. Tidak juga sahabat beliau. Ketika Rasulullah wafat, apakah Abu Bakar As-Siddiq merayakan maulid beliau? Apakah Umar bin Khattab merayakan hari lahir beliau? Apakah Uthman, Ali, Abdurrahman bin Auf, Abdullah bin Zubair, dan sahabat lainnya pernah merayakan hari kelahiran beliau? Demi Allah, tidak. Maka ini adalah salah satu kebid'ahan, perkara-perkara baru yang diada-adakan, yang mana orang yang merayakannya berarti tidak beradab kepada Nabi SAW. Kenapa? Dikarenakan sudah kita jelaskan tadi, di antara bentuk adab kepada beliau adalah kita mengikuti beliau, mencontoh beliau, bukan malah melakukan perkara-perkara yang tidak pernah beliau ajarkan. Maka kami mengajak seluruh kaum muslimin, kembalilah kepada sunnah beliau, kembalilah kita mengikuti beliau dalam perkara-perkara yang beliau ajarkan, dan kita tinggalkan segala perkara yang tidak beliau ajarkan. Bahkan ahli sejarah mencatat bahwasanya orang pertama kali yang merayakan perayaan maulid adalah orang-orang Syiah Fatimiyah. Orang-orang Syiah yang sesat lagi menyesatkan. Mereka lah orang-orang yang memasukkan ajaran maulid ke tubuh kaum muslimin. Adapun Ahlus Sunnah wal Jamaah, tidak ada satupun di antara mereka yang mengamalkannya di zaman kaum salaf. Tidak pula imam yang empat, tidak Abu Hanifah, tidak Imam Malik, tidak Imam Syafi'i, dan tidak pula Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu al-jami'. Ibadallah, innallaha amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thallatha bikum ayyuhal mu'minun faqala innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك أنت السميع قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بعزتك وقوتك يا رب العالمين اللهم انصر إخواننا في كل مكان اللهم انصر إخواننا في فلسطين يا رب العالمين انصرهم على أعدائهم يا قوي يا عزيز يا ناصر المؤمنين يا ناصر المؤمنين يا كافي المسلمين يا رب العالمين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين أقيم الصلاة